Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añára Rohingya Bormá Arkanor manúic. Bormá Arkanoré ehón Rakhine State buli hoiyóre dhake. Cót cót bosór foijjonto añára Rohingya Arkanor mazé két goríyoré, al cas goríyoré, tarfore but mariyoré, códori goríyoré tákitam. Kintu 1948-or mazé aiyóre Bormá azad óiye. Kintu añára Rohingyar hókoré hári loi félaiyé. 1978-or mazé Operation Nagami the Dragon King buli hoiyóre operation solaiyóre 2 lákottú aró Rohingya Bormáttun Bangladecót fathai di félaiyé. Gór gór manúic mari félaiyé. Fara ókkol furai di félaiyé. Abar 1991 mazé and 1992 mazé aiyóre 5 lákottú aró beci Rohingya Bormáttun fargai di félaiyé Bangladecór mazé. Yárfore biçain ókkolóre zulum goijjé, fuain ókkolóre oinot mela maijjé. Tarfore Bormá military hoódde, tuáñra eçé ar noó. 2012 mazé Mog ar Bormá military miliyóre fara ókkolóre furai di félaiyé. Házar házar manúic mari félaiyé. Duniyaye hoiyé dé yián ar honóttu noóibo. Kintu yián abar óiye. Tarfore añára ze rait boinnil, zibá niki 25 August 2017 salor mazé military uggúa campaign cúru goijjé, zibár mazé niki mass killing, rape, ar zate gór duar furai diya, mura fara zate furai di sai gorí félaiye. UN e hoódde yián de asé ekkán boiyór mesal, zeni koum saf gorár mesal buli hoó, kintu añára hoóidde genocide. 8 bosór ói giyé de, kintu añára ehón foijjonto Bangladecót kemfor mazé gór sára, bari sára zindigi gorá foré. Duniyaye añáráre rahámot goilleyó, kintu ehón foijjonto añáráre sóiyi bisargán gorí di no fare. Toi mokoddar sórkare añáráre genocide goijjé de yián duniyaye zani baade yó, kintu ehón foijjonto asami ókkol, kúni ókkol genocide gorár mazé lagatar am fam genocide ókkol gorí farer. Toi duniyaittú añára ekkán hotá zainto saidde, ar hodún niki ar sobut ókkol laibo de, muk zubani gowá ókkol laibo de, Rohingyar kobostan ókkol ar hodún saito mone hoódde, yián añárattú zainto mone hoór. Mogor añára nojuwan ókkole honóttor mazé eri no diyum. Añára duk dáma faiya manúicor fuain ókkol, añára abas sóra ókkolor abas. Ítara añáráre mithaibolla kucíc goríleyó mogor añára híanoré oin zolodde oinor nam gorí aró mone rakí. Añára elóm loi aró, ar céccai loi aró, ar ettefakor sáñte lorai gorí zaiyum. Eddin na eddin añára hefazoti odda izzotor sáñte añárar dec Arkanor mazé wafes zai farim. Aññí Bormát accílam de ottót mazé aññí dekí de añár górgan zali félaiyé. Yá baade añár ata faicór gór asé de íinoré zali félaiyé, manúiccínoré mari félaiyé. Mari baade añáráre basaibólla bóli añár bafe kucíc gorédde thaimor mazé añár baforé yó guli mari mari félaiyé. Mari félai baade añár maye añáráre nizar goi. Nizar goidde thaimor mazé murá bútor guli goragori goríyoré añár maye yó mori giyé. Mori zair goidde thaimor mazé yar baade añáttu honó háibolla faní no accíl, bát no accíl, kessú no accíl. Añára din din áñçiyoré Bangladecór uzu farai giyói. Duniyar mazé eén ocáhi ói baade duniyar mazé bodda ekkán refugee camp asé, ziyán niki Bangladecót yíanor mazé asé. We are Rohingya. We survived genocide. We demand justice now.